Narwal Freo, wymiana kółeczka napędowego. Więc tak, na samym początku usuwamy wszystkie szczotki, ja już sobie wcześniej je poluzowałem, żeby miał prościej. Pady. Również zdejmujemy. Skomplikowanych narzędzi raczej nie potrzeba, bo wystarczy tylko zestaw taki z Ikei. Następnie tu są śrubki. Je również trzeba wszystkie usunąć. Pozostały mi tylko te, które siedzą najgłębiej, ale to jest kwestia dosłownie paru sekund. Oczywiście szczotkę również musimy usunąć. Już mamy usunięte śrubki, wyciągamy tą obudowę, maskownicę całą, po to, żeby dostać się do tego silniczka tutaj. Też go dobrze jest odłączyć, jeżeli jest taka potrzeba. Ważne przy montażu późniejszym, ten plastik tutaj musi wejść dokładnie w te miejsca. Inaczej nie będzie działała funkcja podnoszenia szczotki. No i jak usuniemy, zdemontujemy te części tutaj, wyciągniemy zbiornik na kurz, mamy kółeczko napędowe i ono ma tutaj taki czpień właśnie tu i w tym miejscu należy ten czpień przesunąć w lewo, wybić kompletnie. On będzie wychodził w tym miejscu. Teraz zblokuje go zbiornik na kurz, więc nie ma możliwości go wyciągnąć. Jak się to zdemontuje, kółko normalnie wtedy wychodzi. Jest połączone na kabelku, więc ostrożnie zalecałbym nie szarpać. Panie Boże. Następnie wyczepiamy ten slot tutaj. Tu jest stare kółko. Podczepiamy nowy slot do nowego kółka. Sadzamy kółko na miejsce. Wpychamy czpień. Dociskamy go do końca. No i składamy analogicznie cały zespół napędowy. Uwaga, przy zakupie części niestety serwis Narwala nie był w stanie mi pomóc. Musiałem sam na Amazonie kupić. To, co mi zasugerował serwis Narwala, to proszę bardzo, kółeczko, które wygląda prawie że identycznie, jednakże proszę spojrzeć na silnik, jest całkiem innej konstrukcji, wychodzi poza obrys i on tutaj już niestety nie wejdzie, a oryginalna część do tego modelu ma silnik schowany, więc tyle, powodzenia. Cała wymiana kółka ze złożeniem i rozłożeniem, robota zajmuje około 10 minut.